بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай тахкан дӀахо оттаяь хаттарашта юкъера дар, уж хаттараш белгалдеш ӀодоагӀаш ма дарий вай, ГӀалгӀай мехка Ӏаламнаха вӀашагӀкхийтта диалог аьнна, вокхар, Абу Хьажо хьалха волаш цар хьаоттаяь хаттараш дар уж. Цу юкъе дар таьзет даа хӀама дар, цун хьукам фуд. ТӀаккха цун хьукам цар из бидӀат да, хьарам да, новшество да, из хӀама деш сага къа а хургда яхаш нах ба, хилий керастал да ала гӀерташ нах ба, Дала лорадолда вай цох. Но царна юкъе цхьаболча Ӏаламнаха-м цхьадола дакъа хьарам да, цхьадола дакъа карахӀат да, цхьайолча моттиге мегаргда аьнна, иштта жоп деннад. Хьажал, цун оагӀув, цун даим аз дӀатийна долаш дола жоп, цун вай Ӏаламнаха тахькъикъ даьчул тӀехьагӀа Ӏокхача безаш бола итог, цун фуй: таьзет даа хӀама даар تعتريها الأحكام الخمسة. Пхи хьукам хьалоац. Саг веннача моттигашка таьзет кийчдеш дар даа хӀамо пхи хьукам хьалоац. Парз долаш дакъа хул цунгахь, хьарам долаш дакъа хул цунгахь, суннат долаш дола дакъа хул цунгахь, карахӀат долаш дола дакъа хул цунгахь. Вот мубахь долаш дола дакъа долаш моттиг а нийслургья цунгахь. Хьарам да тӀехьабаьлча кхалнаха даа хӀама кийчдаь, кхалнаха Ӏоховш баь цар моттиг. ХӀана? Пайхамара наӀалт кхайкадаьд тӀехьабаьлча кхалнаха. Ӏаьса хӀама да из, Ӏаьса хӀамах гӀо дар хул, цудухьа хьарам да хьа кийчдар даа. Даа хӀама кийчдар ше хьарам доландаь дац хьа из. ШоллагӀа парз да таьзет даа хӀама кийчдаь нах чубехар. Цхьан случае. МалагӀа яр из? Валлахь, укхо васкет даьд, нах чубийха даа хӀама даийта. Вот боахам юхе бисаб, кхоалагӀа наьха декхар хӀама дӀа-хьа даьнначул тӀехьагӀа кхоалагӀа дакъа хӀама юхе дусаш да. Бой дисадале тӀехьа. ХӀана кхоалагӀа дакъа венна саг да. Цу чура васкет чакхдаьккхар Даьла парз да. ТӀаккха тӀехьабаьлча кхалнаха аьнна деце цо, кхы а шарӀан мункар хӀама деце, миска нах чубийха, бусалба нах чубийха даа хӀама даийта цо. КарахӀат да таьзет даа хӀама даар, яа хӀама кийчъяь, я васкет даь доацаш, боккха болча варисаша акхар хьабийха боацаш, хьабаьхка наьха коа Ӏо а хайша, чу ца болхаш багӀаш далахь, ца болаш цхьа кӀезига акхарна яа хӀама кийчъяь, иштта моттиг яьй акхарна хало хуландаь. Уж хӀамаш доаца а доацаш йолча моттигашка, акхар шоай веннача сага тӀера камил болаш варисаш ба, бой рузкъа тӀара дац, моттийта дац. Шоай яа хӀама кийчъяь сагӀа даа хьадувла аьнна нах хьабаьхкачул тӀехьагӀа цига яа хӀама яар суннат да, акхарна из яа хӀама кийчъяр Даьла Элчан суннат да. ШарӀангахь цу тайпара хӀама ма де аьнна хьадоагӀаш сахьихь долаш цхьа насс дац. Ша белгалдергда из. Во-первых, эггара хьалха, أما صنع الطعام في وسط الشرع وجمع الناس عليه واتخاذ الولائم والضيافات فإن ذلك من أفضل القربات والطاعات. ХӀана аьлча, эггара хьалха даа хӀама кийчдаь, нах хьачу а боалабаь, Ӏо а хувшабаь, нах хьоашал чу а бувхаш, наха даа хӀама телаш, из болх бар эггара дезагӀа дола Ӏибадат да шарӀангахь. Хьа таьзет хӀама вай теркалдаь доаца ха я хьона вай ювца. ХӀана? Таьзет Ӏокхачалехь дий, ер фуд ха дезар эггара хьалха. Цул тӀехьагӀа из таьзет исключить даь дий, цу вопроса юкъера ха деза вай. Хьал аз тахан дукха дувцаргдацар, аз лоацца дувцаргда вай. Йоккха са бахьсаш укхун ха безам болча цаӀ, шиъ аз интернета чу я, цхьан сахьата, шин сахьата запись йолаш я, каждый хӀама детально дӀахьокхаш. Цудухьа аз лоацца итогаш мара ювцаргья аз тахан укх хаттара жоп луш. ХӀанз аз Ӏодийца кхо жоп дӀа ма хазарий шоана, из кхо жоп иштта да, цунна аз обосновать дергда хӀанз лоацца. Во-первых, таьзет доацаш йолча заман чухь, лочкъадаь доацаш, моттийта доацаш, ши боахама тӀара Даьла духьа нах чу а бийха. Даьла духьа даьча хӀама Ӏа ламаз дой, маьл мича хул хьона. Цудухьа наха хьадеш дола хӀама Даьла духьа де деза вайна хац. Цудухьа бусалба саго хьадеш дола хӀама Даьла духьа да йоах вай, но цунга йоах вай Даьла духьа мара ма делахь. Из сагӀа цо денна хьаьжи чуэцар эггара дезагӀа дола Ӏибадат да. ХӀана? Пайхамарга дӀахаьттад, صلى الله عليه وآله وسلم, Дала чӀоагӀа боккха маьл луш Ӏибадат да из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, хьал, эггара хьалха даӀват кхайкаде пайхамар Макке дӀаволавеннача хана пайхамаро даь къамаьл, хӀижрат даь эггара хьалха пайхамар хьавенача хана пайхамаро даь къамаьлаш тӀакхийша ши доагӀа, наха даа хӀама дуа дела, хьаьжи чубоалабе яхаш, Къуръан-м хьалдуц аяташ ма доагӀий цу моттигашка, пайхамара къамаьлаш-м хьалдуц ма доагӀий, уммата барт тайна суннат хилара. ТӀаккха цхьа моттиг юсар-кх вайна, Даьллахь, саг веннача хана цу кхаь дийнахьа юкъара даьккха дий из шарӀано, дополнительно цу кхаь дийнахьа ма делаш аьнна. Из юкъара даьккха деце, е суннат ший дуса-дуса хьадоагӀаш да, юкъара даьккха дале, тӀаккха цу юкъара даьхача кхачон отдельно хьукам дергда вай. Пайхамарга хьахетта. Хетташ вар Ӏамр ибн Ӏабаса ва: «ما الإسلام؟» Я РасулаллахӀ, из бусалба дин яхар фу яхилга да, бусалба саг мишта хила веза? «قال: طيب الكلام وإطعام الطعام». Хьафиз Тибризичо дийца хьадис да ер, имам Ахьмада дийца хьадис да ер, хьадис да ер. Хьадис хьасан да. Нахаца къамаьл Ӏимерза хилари, къамаьл кӀаьда хилари, наха даа хӀама луъдеш хилари, наха даа хӀама луъдеш хилари. Имам Ахьмада дийца хьадис доах, эггара хьалха пайхамаро хӀижрат даь Мадинате хьакхаьчача хана первый дийша хутӀбат да. Цунга йоах пайхамаро: «يا أيها الناس, ва нах, أفشوا السلام, салам доаржаде наха юкъе, моаршо йоаржаде, нахацара ийгӀа ма хила, وأطعموا الطعام, наха даа хӀама дуаде, وصلوا الأرحام, гаргалонаш хотта». أخرجه الترمذي، باب فضل إطعام الطعام، وقال حديث حسن صحيح. Хьал Тирмизичо йоах, наха даа хӀама дуадар дозал аьнна, иштта заглавие баб да, цу метташка доаладаьд Тирмизичо, сахьихь хьадис да из. ТӀаккха Ибн Мажахьа доаладаьд из إطعام الطعام аьнна, иштта наха даа хӀама дуадар аьнна, иштта. Цхьаькха метташка хьадиса хьадис доагӀа Ибн Мажахьа. Хьакима сахьихь даьд, ЗахӀабичо сахьихь даьд: «وسئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟» Я РасулаллахӀ, укх ислама юкъе саго хьаеш йола Ӏамалашта юкъе эггара дукхагӀа Дала маьл луш, эггара дикагӀа йола цӀена Ӏамал малагӀа я? قال, пайхамара йоах: «تطعم الطعام, наха даа хӀама дуадар. وتقرأ السلام على من عرفت وعلى من لم تعرف». Хьайна вовзачоа, ца вовзачоа салам далар. Цудухьа «أي الإسلام خير» аьлча, «أي أعمال الإسلام أكثر نفعا», эггара дукхагӀа е хьадеш сага пайда хулаш, Дала маьл луш дола бусалба дина Ӏамалашта юкъера Ӏамал малагӀа я? Наха даа хӀама дуадар я. Наха даа хӀама дуадар я. ХӀана аьлча тӀехьагӀа Къуръан чу Дала йоах: «ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا». Ялсмален чу Дарул-Хулда чу даим долаш да цӀа лургда аз цу наха, е хӀамаш цар леладенна да аьнна, бусалба нах бувцача метте йоах Дала, уж мишта бар аьлча, шоашта из даар дезашехь, шоашта из ахча дезашехь, шоай расход хулашехь, цунна уйла ца еш, духхьал Даьла духьа тел оаха, нах шунгара баркал яхац оаха яхаш, мискача наха, гаргарча наха, бошта къеча наха даа хӀама дуадеш бар уж дика къонахий, цудухьа бахийтаб хьона уж ялсмален чу, йоах АллахӀа Къуръан чу. ЦӀармат лу АллахӀа чӀоагӀа во ма кечи. Пайхамара Къуръан чу АллахӀа йоах. ХӀана аьлча, ихьтикар дий, хьал إطعام الطعام духьал доагӀар, احتكار الطعام дий, даа хӀама дӀадалар, даа хӀама юхасоцадар. Даа хӀама юхасоцадар. ШарӀо аслангахьа во магадаьд, Дала йоах: «ما سلككم في سقر؟» Жожагӏате сенна дахар шо аьлча, Ӏаддусар йоах: «لم نك، قالوا لم نك من المصلين», ламаз деш дацар, «ولم نك نطعم المسكين», наха даа хӀама дуадеш дацар тхо, закат телаш дацар тхо. Цхьаькха метте Дала йоах: «ولا يحض على طعام المسكين». Мискача наха даа хӀама дуадара сутара бацар уж, мунафикъ нах, сий доацаш нах бар уж. Цудухьа жожагӏатен халонах эггара чӀоагӀагӀа Дала саг кӀалхарваккхар дувцача метташка даа хӀама дийцад Дала йоах: «فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة». Хьажал, Ӏакъабата дехьавалар, жожагӏатен кӀалхарвалар, жожагӏатен кӀалхарвалар фуд хой хьона яхаш метте йоах Дала, лай мукъа витари, наха даа хӀама далар, мискача сага, къеча сага бош. Даа хӀама далар хьо жожагӏатен кӀалхарвоаккхаш да хьона аьнна, цудухьа даа хӀама дааргахьа суннат хилара лаьттан букъ тӀа саг башха вац, дезагӀа дола бусалба дина хӀамашта юкъера хӀама да из, ди-бийса вӀашка оттадаь доацаш. Къаьстта хьаьший лерхӀам беш шу оттар, шоллагӀа хьал яр, общий шу дий хьа, къаьстта хьаьша веча хьаьша лерхӀам бар, цун шу оттар. عن موسى بن أنس عن أبيه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا جاءكم الزائر فأكرموه. Шоаш волча хьаьша хьавечул тӀехьагӀа цун лерхӀам белаш, шу оттаделаш. أخرجه الخرائطي في مكارم الأخلاق والديلمي. Цхьаькха хьадис доагӀа пайхамара цӀерагӀа: «لا خير فيمن لا يضيف». Хьаьша тӀаэцаш воацаш волча сага хьабала пайда бац цунгахьа. Пайхамара йоах: «بئس القوم قوم لا ينزلون الضيف». Во къонахий ба шоана, хьаьший чу а беш, царна шу оттаеш боацаш бола къонахий. Имам Ахьмада Муснадашка дийца хьадисашта юкъера хьадис да ер, Хьафиз ХӀайсамичо: «رجاله رجال الصحيح» ба укхун, царна юкъера Ибн ЛахӀиӀат мел воацар, из хьасан да хьона, хьасан хьадис да ер. ТӀаккха къаьстта хьаьша шу оттар хьал, эггара хьалхагӀа, إطعام الطعام шарӀагахьа хилар геттара суннат хилар хайр вайна. ШоллагӀа хьаша чувеначул тӀехьагӀа дополнительно хьаша шуоттара хьал, хьаша шуоттар дукхагӀа мел болча Ӏаламнаха парз да йоах. Къаьстта имам Ахьмадагахьа хаьдда парз да. Цудухьа Ахьмад мазхӀабагахьа таьзет баьхка хьаьшашта даа хӀама оттар суннат да, таьзет дийцаре парз дар из йоах цар. Кхыметтел из жоп Ибн Базо тӀехьа деннад шоана, Маккера муфтис. Кхыметтел. ХӀана аьлча цун жоп мара хӀама ца эц оаш. ШоллагӀа веннача сага тӀера сагӀа далар къаьстта: ومن إطعام الطعام الصدقة عن الميت بعد الدفن. إطعام الطعام чудоагӀа вай тӀаккха саг венначул тӀехьагӀа, саг венначул тӀехьагӀа даа хӀама далар. وقد وردت في مشروعيتها أحاديث كثيرة. Дукха хьадисаш даьхкад саг венначул тӀехьагӀа даа хӀама ле яхаш. ХӀа? Саг венначул тӀехьагӀа даа хӀама ле яхаш. Царна юкъера цаӀ да ما أخرجه الإمام مسلم في صحيحه, имам Муслима дийца хьадис. عن سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه, хьалха дикка уйла йилла укх хьадиса. Хьалха даа хӀама далар оасташ шарӀагахьа суннат дар. Къаьстта хьаьша даа хӀама оттар суннат да, къаьстта саг венначул тӀехьагӀа даа хӀама далар суннат да. Хьадис имам Муслима дийца хьадис да. Абу ХӀурайрата йоах: أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن أبي مات وترك مالا ولم يوص، فهل يكفر عنه إن تصدق عنه؟ قال: نعم. Я РасулаллахӀ, да веннав са, васкет денна вац, шортта бита боахам ба, цун тӀера хӀама сагӀа дӀалой, цу даь къиношта каффарат хинна маьл хургбий цун? НаӀам, хургба хьона сагӀа дӀале, аьлар пайхамара. Хьалха саг венначул тӀехьагӀа къаьстта цун бусалба боахама тӀера цун сагӀа далар суннат да хьа тӀаккха. وأخرج مسلم أيضا عن عائشة, дийца къамаьл доагӀа цхьа Муслима хьадис да из: إن أمي افتتنت نفسها ولم توص، وإني أظنها لو تكلمت تصدقت، أفلها أجر إن تصدقت عنها؟ فلي أجر إن أتصدق عنها؟ قال: نعم. Я РасулаллахӀ, йоах цар къонахчо тӀавена, нана-наьна йиша. Васкет де кхийндир цун. Цхьа йистхинняларе цо сагӀа ле аргдолаш ховр цунна, хӀана аьлча сутара из хиннад наха сагӀа далара. ХӀанз цун тӀера аз сагӀа лой, маьл дӀакхоачаргбий цунна, сона маьл хургбий? НаӀам, хургба хьона, хьона а маьл хургба хьона, цунна дӀакхоачаргба хьона, ле сагӀа, аьлар пайхамаро. Ер ши хьадис прямой доказательство я, саг венначул тӀехьагӀа тхьовра наха дуадеш дола хӀама дӀа а баьхьа, дӀаденна а, хьачувалабаь, Ӏоховшабаь а, хьаьша чуоттар а, из венначул тӀехьагӀа къаьстта дар суннат хилара. Нагахьа санна ер юкъара доаккхаш вайна цхьа хьадис кора ца доагӀе. Корадир вайна, тӀехьабелха хьабаьхкача кхалнаха оттаде йиш яц, Даьла наӀалт хилда тӀехьабелхача кхалнаха аьннадар, уж юкъара баьхар вай. Юкъара даьккхар вай, бой рузкъа тӀера васкет даь доацаш хила йиш яц, бой рузкъа ма даа аьннад вай. ХӀа, юкъара даьккхар вай. А бой рузкъа тӀера дац. ТӀехьабелха кхалнаха дац. Обычно сагӀа даккха воал юкъара даьккха дац. Наоборот, ле аьннад-кх. Хьа юкъара даьккха хьадис хьадоаладе, Ӏа мел яхар да хьона. Ер Даьла Элчан Муслима хьадис ма дий, марфуӀ долаш, хьадоаладе, Ӏа мел яхар да хьона. ХӀана аьлча пайхамаро ма яа аьнна, бидӀат да яхаш Ӏа кхайкаденна да яхар хьона аз хьога. Ер хьадис доаладаьд Муслимо, хьалха мишта доаладаьд? كتاب الوصية، باب وصول ثواب الصدقة إلى الميت. Васкет дар веннача сага сагӀа дӀакхоачаш хилар аьнна, иштта заглавие яр далил доаладаьд цо. Нававийс йоах цу шархь тохача метташка: وفي هذا الحديث جواز الصدقة عن الميت واستحبابها، وأن ثوابها يصله وينفعه وينفع المتصدق أيضا، وهذا كله أجمع عليه المسلمون. Ер хьадис основани йоах. Веннача сага тӀера сагӀа далар суннат хилара, из сагӀа цунга дӀакхоачаш хилара, из сагӀа цунна маьл хулаш хилара, из сагӀа деннача сага Дала боккха маьл луш хилара, уммата барт тайна хаттар, тӀекхара хаттар да хьона ер. ШоллагӀа, венначул тӀехьагӀа къаьстта хьал основани дар да, первый ер Муслима хьадис да хьона вай. Из веннача сага таьзет даа хӀама даар суннат да аз яхачоа, тхьовра ӀодоагӀаш дола хӀама ӀочӀоагӀдаьд. Кхы а ер иштта долга хьахайташ дополнительно чӀоагӀдеш хьадисаш да вай. Царна юкъера цаӀ да ما أخرجه الحافظ الطبراني في المعجم الكبير عن مريم بنت فروة أن عمران بن حصين لما حضرته الوفاة قال: إذا أنا مت فشدوا على بطني عمامة، وإذا رجعتم فانحروا وأطعموا. رواه الهيثمي في مجمع الزوائد، باب في الطعام يصنع. Хьадис доагӀа, иснад даӀиф да. ХӀама дергдац, шортта тоъаш да вайна из. ХӀана, фадаил аӀмалаш я. Тхьовра Муслима хьадисо хьа соцадаь саг вар сагӀа ле аьнна латтача моттигашта юкъе моттиг я. Ма ле аьнна пайхамара цӀерагӀа нахьи даь хьадоагӀаш цхьа моттиг яц. СагӀа далар суннат хилара, мел болча гӀарван сага уммата барта моттиг я, цу муш моттигашка фадаил аӀмалаш яр, даже е даӀиф цхьа хьадис тоъаш дар-кх дополнительно. ТӀаккха Ӏимран ибн Хьусайн сахьаби ва, цо йоах, со валаре, йоах, са чу дӀаехкаргйоа аз, чалбаса естаргйоацаш. Со дӀа а велла, нах чубоагӀача хана инкалий е бежанди е устагӀа бий нахага яа хӀама яийталаш. Всё. Но керттера дар фуд, Хьафиз аль-ХӀайсамечо хьадоаладаьд, е хьадис даӀиф доллашехь, основани я, хьал باب في الطعام يصنع, саг венначул тӀехьагӀа тезета даа хӀама далар суннат хилара, аьнна, цу тайпара заглавие, основани йоалаяьй цо, эггара керттера дар из да. Хьафиз аль-ХӀайсами малав хов вайна каждыйчун, Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъаланичун малав из. ТӀаккха тхьовра Ӏодийца Муслима хьадис шахӀид да цунна. Всё, кхы хӀама дезац цунна, чӀоагӀа цу духьа доаладаьд цо, ше факъихӀ воландаь. ШоллагӀа имам Ахьмада дийца хьадис да, Ахьмад ибн МаниӀ ваьхаш ва из, Хьафиз Ахьмад ибн МаниӀ في مسنده عن الأحنف بن قيس дийца хьадис да. Аль-Ахьнаф бин Къайса йоах: كنت أسمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: لا يدخل رجل من قريش في باب إلا دخل معه ناس، فلا أدري ما تأويل قوله حتى طعن عمر، فأمر صهيبا أن يصلي بالناس ثلاثا، وأمر بأن يجعل للناس طعاما، فلما رجعوا من الجنازة جاءوا وقد وضعت الموائد، فأمسك الناس عنها للحزن الذي هم فيه، فجاء العباس بن عبد المطلب قال: يا أيها الناس، قد مات رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأكلنا بعده وشربنا، ومات أبو بكر فأكلنا بعده وشربنا، أيها الناس، كلوا من هذا الطعام، فمد يده ومد الناس أيديهم فأكلوا، فعرفت تأويل قوله. أخرجه الحافظ الهيثمي في مجمع الزوائد ومنبع الفوائد، وقال: رواه الطبراني وفيه علي بن زيد وهو حديث حسن، وبقية رجاله رجال صحيح. وأخرجه الحافظ ابن حجر العسقلاني في المطالب العالية، كتاب التعزية، باب صنعة الطعام لأهل الميت. وقال المحقق أستاذ دكتور شيخ محدث حبيب الرحمن الأعظمي: إسناده حسن. Хьажал. Ахьнаф бин Къайс ва. Цо, Ахьнаф бин Къайс табиӀинех саг ва. Цо йоах, Ӏумар ибн ХаттӀаба оалаш хезар шийна, йоах: Къурайш тайпан нах, цхьан наӀарах дӀачубахаш болча нах царна тӀехьа болх. Имамаш ба Къурайш тайпан нах. Фу йоах хьогӀ цо аьнна, дика кхетадаь дацар аз, йоах. ТӀаккха цу жугтичо Ӏумара урс теха, из лозаваь уллача хана, кхаь ден кхаь бус СухӀайбага ламаз дайталаш, аьлар цо имамалаш, наха паччахь харжалца. Цул тӀехьагӀа наха даа хӀама дуадаь, кашамашка чубоагӀача наха даа хӀама даийталаш, аьлар цо. Ӏумар дӀа а велла, чудаьхкача даа хӀама Ӏооттадаь латтар, Ӏокховдаш саг вацар. Ӏаббас хьавалац цу пайхамара даь-воша. Ва нах, аьлар цо, пайхамар дӀакхалхача даа хӀама диад вай. Абу Бакр дӀакхалхача даа хӀама диад вай, хьаэца даа хӀама даа, аьнна, Ӏаббас хьаийца даа хӀама диа, хайра сона цо яхар фуд, пайхамара тӀехьа, Къурайш тайпан наха нах тӀехьа бухар. ТӀаккха ер хьадис сахьихь да. Ну, керттера дар фуд, ер хьадис мичахьа доаладаьд доказательство Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъаланичо МатӀалиб аль-Ӏалия чу хьал, тезета даа хӀама далар суннат хилар аьнна, иштта. Вай цига цхьацца болча дийшача наха аз дӀа итт шу хьалха кхайкадаьча хана аьннадар: ай, из-м да Ӏумар ибн ХаттӀаба да конторе бахача наха кийчъе аьнна яа хӀама яр, хӀана аьлча тӀехьа, ше венначул тӀехьагӀа ялх сагага дитадар цо халифатал. Ӏали ибн Аби ТӀалиби, Ӏусмани, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфи, СаӀди, СаӀид ибн, уж ТӀалхьат мо саг вагӀац. Цу ялханна юкъера цаӀ паччахь хинна веш, хьош хьахорзаргва цар аьнна. Кхоъ сразу юкъера дӀаваьннавар. Цхьанне кхаьча Ӏабдуррахьмана бан бар, цхьанне Ӏусмана бан бар, цхьанне Ӏаьла бан бар. Кхоъ мара висавац уж. Ӏабдуррахьмана со паччахь хилац, малагӀа юхавоалаш аьннадар, кандидатура юха малагӀа чуйоаккх оаш. Уж йистхиннавацар. Хьал чу а баха, Ӏохайша багӀа моттиг хиннаяц цар. Цу юкъе Ӏаббас хиннавац, вож асхьабаш хиннабац. Мадината го баьхар ший кхаь ден кхаь бус, малагӀа харжа бакъахьа ва, ши саг башха ваьннадар Ӏусмана, йоах цо. Хьал? Значит, кашамашкара чубаьхкача наха оттадаь латта яа хӀама хьа, уж ба яа хӀама юаш багӀар, царна кийчъе аьнна хиннад из Ӏумара, цудухьа основани я из аьнна далила доаладаьд из Ибн Хьаджар аль-Ӏаскъаланичо МатӀалиб аль-Ӏалия чу, сразу цунца шоллагӀдар доаладаьд цо. Хьалахь. Ер укхунца касаться деш дий, нагахьа санна даа хӀама даар ер цо доаладаь деций. ШоллагӀа хьадис доагӀа имам Ахьмада дийца: إن الموتى يفتنون في قبورهم سبعا فكانوا يستحبون أن يطعم عنهم تلك الأيام. Ер ТӀавуса дийца хьадис да, ТӀавус боккхагӀа болча асхьабашка кхеваь волаш вола мутаӀалим ва, воккха факъихӀ ва, 70 Бадр гӀазота лаьттар дагавоагӀа шийна, йоах цо. Цо йоах, пайхамара аьлар: венна саг каш чу барт хоаттаме, зуламе хул ворхӀ ден ворхӀ бус. А ТӀавуса пайхамар бӀаргагуча вайна, цох мурсал хьадис оал. Мурсал хьадис цаӀ-шиъ шахӀид ца хилча хьужжат дацар. Цудухьа каш чу фитнат долаш хилара шахӀидаш доахк, кхоачам ба вайна из. Но шоллагӀа йоагӀаш йола часть яц цун мурсал. Вай цига цхьан Ӏалам саго дийцар из, мухьаддис ва со яхаш вола, мурсал да, даӀиф да из аьнна. Хьал ши часть я цун, хьалхара часть мурсал я, хӀана аьлча пайхамара йоах цо яхар. ШоллагӀа яр муттасил я, فكانوا, асхьабаш бар, хӀана асхьабаш бӀаргабайнаб цунна, царна юкъе ва из. فكانوا يستحبون أن يطعم عنهم تلك الأيام. Саг дӀавеллачул тӀехьагӀа ворхӀ дийнахьа, ворхӀ бус наха даа хӀама дуа деш бар Даьла Элчан асхьабаш. ТӀаккха ер даӀиф да йоахар, ер даӀиф дац. ХӀана дац аьнначул тӀехьагӀа, ер «Хьилятул-Авлия» яхача жайна чу Хьафиз ибн НуӀайма хьадийца да, хӀара цун иснадагахь хьавоагӀаш мел волаш вола рави вий, сикъат волаш, царна юкъе цхьаккха мудаллис воацаш, хьадоагӀаш дола хьадисашта юкъера хьадис да из. Хьалха. Аз Ӏодувц хьона хьадис. Укхун иснад Ӏодийца, цу Ӏалам сага ховргдолаш йоах аз. قال الحافظ أبو نعيم الأصبهاني في كتابه حلية الأولياء, да, третий джузе, 158-й странице, Дарул-Хьадис яха тӀабӀате. Вокх тӀабӀате кхыча тайпара хургья, Дарул-Хьадис яха тӀабӀате, третий джузе, цу чу йоах цо: حدثنا أبو بكر بن مالك. قال حدثنا عبد الله بن أحمد. قال حدثنا أبي، أي إمام أحمد. قال حدثنا هاشم بن قاسم. قال حدثنا الأشجعي. قال حدثنا سفيان الثوري. قال قال طاووس: إن الموتى يفتنون في قبورهم سبعا، فكانوا يستحبون أن يطعموا عنهم تلك الأيام. ТӀавуса аьлар, байна нах каш чу барт хоаттаме хул ворхӀ дийнахьа, ворхӀ бус, цудухьа Элчан асхьабаш ворхӀ дийнахьа, ворхӀ бус наха даа хӀама дуа деш бар. Хьадис сахьихь да ер. Абу НуӀайм малув? Ахьмад бин Ӏабдуллахь бин Михран ал-Асбахани ва. 336-й год Ӏаваьв ер, 430-й год веннав ер. ЗахӀабечо йоах: الإمام الحافظ الثقة العلامة شيخ الإسلام ва из йоах. Вувца везаш вац вай, цул цӀенагӀа цхьа вац вай. ТӀаккха шоллагӀа вар, цу къамаьл хьанагара ийцад? Абу Бакр ибн Малик ва. Из малув? Ахьмад бин ЖаӀфар бин Хьамдан бин Малик бин ШуӀайб ва. Из ثقة صالح زاهد волаш ва, 274-й год Ӏаваьв, 368-й год веннав. Укхун ученикашта юкъера ученик ва, е хӀанз Ӏовийца Абу НуӀайм. ХӀана аьлча ер леш волча заман чухь 30 лет даьнна хиннав ер, укхун ученик ва ер. Даракъутнечо йоах Абу Бакрах: ثقة زاهد قديم، سمعت أنه مستجاب الدعوة, йоах, вувца везаш вац. قال عبد الله بن أحمد, Ӏабдуллахь бин Ахьмад вувца мича веза, имам Ахьмада воӀ Ӏабдуллахь, воккха хьафиз ва хьа. Но Ӏабдуллахь бин Ахьмада Абу Бакр вӀашагӀкхийттай, кхийттав дера, хӀана аьлча имам Ахьмада воӀ Ӏабдуллахь 213-й год Ӏаваьв, 290-й год веннав, а 274-й год Ӏаваьв Абу Бакр. Значит, ер леш волча заман чухь 16 шу даьнна хиннав из. 13 шу даьннача хана мацар да хиннав хьона ШафиӀи. А имам Ахьмада кхеваьв ший воӀ Ӏабдуллахь, из Ӏохов вувца мича веза хьа, имам Ахьмад хетта мича веза хьа. Вот тӀаккха хьавоагӀаш вола ХӀашим бин Къасим малув? ЗахӀабечо йоах сира чу: الحافظ الإمام شيخ المحدثين ва из йоах. Кхетий хьо? А имам Ахьмада цунгара къамаьл хьаийца, ийца цун шайхашта юкъе чувоагӀаш ва из. Имам Ахьмад 242-м году веннав, а ер 205-м году веннав. А имам Ахьмад 164-й год Ӏаваьв, 40 лет даьнна хиннав имам Ахьмад леча хана. Значит, укхун шайх ва ер. АшжаӀи. АшжаӀи малув аьлча, йоах ЗахӀабечо сира чу: الحافظ الثبت الإمام ва, кхы чӀоагӀа вувца везаш вац. 181-м году веннав ер. ВӀашка укхун шайхашта юкъе чувоагӀа. Укхунгара Ӏилма хьаийцачарна юкъе малув? АшжаӀи ва укхунгара Ӏилма хьаийцачарна. Малув ер? ХӀашим ибн Къасим ва укхунгара Ӏилма хьаийцачарна юкъе. ТӀаккха дӀахо Суфьяну Саври вувца мича веза хьона, 161-м году веннав, 90-м году Ӏаваьв, цхьаболчар 95-м году ваьв из йоах, цхьаболчар 97-м году ваьв из йоах. Латта эггара тӀехьа хьатӀадоагӀа, 97-м году ваьв, 95-м году ваьв. ТӀаккха АшжаӀи 181-м году веннавар. А ер 161-м году веннавар, вӀашагӀкхийтта хул хьа ераш. 20 шу даьнна вар ер леча хана АшжаӀи. А Суфьяну Саври вувца мича веза, шайхул-ислам вий. ТӀавус хӀаьта вувца мича веза, 39-м году Ӏаваьв, 106-м году веннав. Эггара кӀезигагӀа 11 шу даьнна, 9 шу даьнна хиннав-кх Суфьян, ТӀавус леча хана. Значит, кхоачам болаш да из. Из вӀаши иснад муттасил да хьа. ТӀаккха, значит, иснад муттасил хинначул тӀехьагӀа صحيح لذاته яхаш дола хьадисашта юкъера хьадис да ер, ер даӀиф да яхаш вола саго шийна ховча Ӏилмага хӀама къийдахьа хул, или ца ховча цхьа моттиге хул бицвенна. Цудухьа хьадис сахьихь да, вот ер хьадис кхоалагӀа йола поддержка хилар, кхоера таьзет даа хӀама дара, Хьафиз ибн Хьажар Ӏаскъаланечо таьзет даа хӀама даар суннат хилар аьнна хьадоаладаьд цо ер. Хьафиз Суютичо укхунах доккха жай даьд. Цул тӀехьагӀа кхы Цхьа къамаьл доагӀа пайхамара цӀерах. Ер да ер. Хьафиз ат-Табризи дийцад «Мишкат ал-Масабихь» яхача жайна чу: عن عاصم بن كليب عن أبيه عن رجل من الأنصار قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في جنازة، فرأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو على القبر يوصي الحافر، يقول: أوسع من قبل رجليه، أوسع من قبل رأسه. فلما رجع استقبله داعي امرأته، فأجاب ونحن معه، فجيء بالطعام، فوضع يده، ثم وضع القوم فأكلوا، فنظرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يلوك لقمة في فيه، ثم قال: أجد لحم شاة أخذت بغير إذن أهلها، فأرسلت المرأة تقول: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إني أرسلت إلى النقيع ليشتري لي شاة فلم توجد، فأرسلت إلى جار لي قد اشترى شاة يرسل إلي بثمنها فلم توجد، فأرسلت إلى امرأتي فأرسلت إلي بها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أطعمي هذا الطعام الأسرى. ТӀаккха ер хьадис сахьихь да. Ер хьадис сахьихь да, укх хьадисо йоах, из къамаьл хьадеш вар Ӏасим бин Кулайб, ший дас аьлар, ансарех цхьан къонахчо аьлар аьнна, хьал ансарех цхьан къонахчо аьлар аьнна. Тхо пайхамарца арадаьнна дӀадахар, тхо цхьа саг дӀаволла аьнна. Кашамаш тхо хьалкхаьчача хана лахьта даьккханза дар. Цул тӀехьагӀа цигара дӀа а даха, тхо чудоагӀаш, цу веннача сага сесаго тӀехьавайтар тхона: «Я РасулаллахӀ, яа хӀама Ӏочудувла», аьнна. Пайхамар хьалха волча яа хӀама Ӏочу а дахар, тхо Ӏо а хайшар, тхо яа хӀама хьаийцар оаха. Пайхамаро: «Даь пурам ийца бийна бац, устагӀа», аьлар. Цу сесаго дӀа устагӀа эца саг вахийтавар ше. Жа дацар базар тӀа. Лоалахочо ийца устагӀа бар ший. Цунга ахча дӀачудайтта аьнна хьачубайтабар сесаго, фусам-да цӀагӀа воацаш, иштта бийна устагӀа ба хьона ер, я РасулаллахӀ, аьнна. Пайхамаро: «ДӀале, дӀа къеча наха», аьнна, сагӀийна дӀабалийтар из. Вож яа хӀама йиай цар, яа хӀама Ӏо а хайшабар уж. Ер хьадис прямой доказательство, суннат хилар. Хьал цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а, диъ а, тхьовра Муслима хьадиса, хьадисаш чӀоагӀдеш да из. Но амма бакъда Абу Давуда дийца риваятагахь «امرأة» аьнна доагӀа, цхьа кхалсаг да. Имам Ахьмада дийца риваятагахь доагӀа «امرأة من قريش», Къурайш тайпан цхьа кхалсаг я. Масала, хорошо, «امرأة من قريش» вай аьнначул тӀехьагӀа «امرأته من قريش» аьнна, زيادة الثقة مقبول ма дий вай. Вот «امرأته من قريش» аьнна Ӏотехачул тӀехьагӀа нийса хургья ер риваят. А фу даьд, Къурайш тайпан хила йиш йолаш йий из кхалсаг? Е веннар кхы ансарех вар аьнна белгалдаьккха хӀама мичад, рави мара мича ва ансарех. Масала, е веннар ансарех хилча, цун сесаг Къурайш тайпан хила йиш йолаш ма йий е. Но амма бакъда из мишта тайпара дале а, но е Ӏибаратагахь ракакат хул йоахар цхьаболча Ӏаламнаха, хьавӀашагӀдагӀац из, хӀана аьнначул тӀехьагӀа, ер маӀрифата тӀехьа джар-мажрур дежачул тӀехьагӀа хьал хила деза цун, цу метташка хьал вӀашагӀдагӀац цун. Хьал хилча а Дала хьакъала хӀама дергдац цун, баӀд вӀашагӀдоагӀа цун, даже цхьацца йолча моттигашка маӀрифата тӀехьа дежача сифат долаш да йиш йолча моттигаш йоах, нахьв-сарфах кхеташ болчарна хьажа гуштаргда из. Из Ӏотехача тӀехьа цхьаккха хӀама дац цунгахь. Цудухьа шке Албанечо йоах, хьал Албанечо хьукам эггара дика хӀама яцар, хьал Албанечо фу йоах. Цу хьадиса именно «هداية الرواة في تخريج أحاديث المصابيح المشكاة» яхачо Ибн Хьажар ал-Ӏаскъаланечун жай да, цу жайна «داعي امرأته» аьлча, أي زوجة المتوفى, веннача сага сесаг я цига ювцар йоах Албанечо. ШоллагӀа Абу Давуда сунанашка «عون المعبود على شرح سنن أبي داود» яхаш да-кх, ал-Ӏазим Абади, воккха мухьаддис, факъихӀ ва-кх, цун шархь техад цо. Цу чу «فلما رجع استقبله داعي امرأة» яхача метташка «أي بتنكير امرأة» аьнна да из йоах. ТӀаккха Ӏавн маӀбуд цо йоах: وفي المشكاة داعي امرأته, цу веннача сага сесаг аьнна да хьона, Мулла Ӏали Къарис زوجة المتوفى я хьона из аьннад йоах. Цудухьа кхы а кертердар фуд, е замир цунгахь йоагӀаш я. ХӀана йоагӀаш я? Е замир цунгахь йоагӀаш я яхаш дола хӀама таржихь даьд пхе Ӏаламсаго. Царна юкъера цаӀ Ӏалламат факъихӀ Бурхануддин аль-Хьалби ва. Ер воккха факъихӀ ва, мухьаддис ва. «غنية المتملي شرح منية المصلي» яхаш дола жай да из, 841 году веннав из, Хьафиз Табризичун гаьна а вац ер, ер нусхат тӀа хьакхаьчад достоверно долаш дола. Цудухьа хьукам дегӀад цо таьзет даа хӀама дар суннат да аьнна. ШоллагӀвар Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъалани ва, ший «Хидаяту риваят» тӀа замир йолча хьадоаладаьд цо, Албанечо а замир цу чу йоагӀа аьнна. КхоалагӀа Мулла Ӏали Къари ва, цун «Миркъатул-Мафатихь» шархь тохаш метташка хьадис хьадоаладаьд цо, замир хьайоалаяьй цо, венна сага сесаг я аьннад цо, цох хьукам хьадаьккха таьзет даа хӀама дар суннат да йоах цо. ВиълагӀвар Ӏалламатул мухьаддис факъихӀ ТӀахьтӀави ва, «حاشيته على مراقي الفلاح» яхаш хьанафи мазхӀабагӀа доккха жай да, ТӀахьтӀави волча цу чу цо из хьадис хьадоаладаьд, замир хьайоалаяьй, хьужжат даьккха оттадаьд цо. Имам Ибн Ӏабидин ва, имам Ӏалламат факъихӀ мухьаддис волаш ва, «Раддул-Мухьтар» яхаш цу чу замир соцаяьй цо, хьукам кхыдар ше оттадаь долаш да, хьадис хьадоагӀаш да аьнна цо. ДиълагӀвар Ӏалламатул факъихӀ мухьаддисул Мадинатил Мунаввара Шах Мухьаммад Ӏабдул-ГӀани аль-Мужаддиди ад-Дихлави яхаш ва из. 1296 году веннав из, «Инджахьул-Хьаджа шархьу Сунани Ибн Маджа» яхача жайна чу шархь тохаш метташка йоах цо, цу чу йоах цо: «أما صنعة الطعام من أهل الميت إذا كان للفقراء فلا بأس به». Саг венначул тӀехьагӀа къе наха чубийха даа хӀама далар мегаш да, хӀана аьлча, «لأن النبي صلى الله عليه وسلم قبل دعوة المرأة التي مات زوجها كما في سنن أبي داود». ХӀана аьлча, цул тӀехьагӀа мар венна, ший мар дӀавелла чубоагӀаш бола нах чу а бийха, яа хӀама йиътаяр пайхамара юкъе волча цхьан сесаго, Абу Давуда Сунанашка хьадоагӀа хьона из аьнна, цо даьд из. Цхьаькха къаьстта йоккха бахьс я тӀаккха Ӏазим Абади ва, хӀанз вийца волча Ӏавнул МаӀбуда чу бархӀлагӀа, ворхӀлагӀвар ва хьона из, бархӀлагӀвар аль-факъира, аль-устаз, аль-Ӏалламатул кабир, аль-мухьаддисул кабир ИсмаӀил бин Ӏусман аз-Зайнул Ямани яхаш, 1414 году веннав из, «رفع الإشكال وإبطال المغالاة في حكم الوليمة من أهل الميت بعد الوفاة» аьнна жай даьд цо. Мадинате хинна, Макке хинна Ӏаламнахах воккха Ӏаламсаг ва, ШафиӀий мазхӀабагӀа Ӏали ЖумӀата шайхашта юкъе чувоагӀаш ва, воккха мухьаддис ва, Ясин аль-Фаданичун ученик ва, цо из воккха мухьаддис ва йоах. Е хьадисах бӀарчча жай а даь, замир йоагӀаш хилар ражихь яь, таьзет даа хӀама далар суннат да аьнна жай даьд цо, е жай долаш да, матбуӀ долаш, Ӏодеша мара ца дезаш. ТӀаккха Ӏали ЖумӀат ва Мисрера. Мисрера Ӏали ЖумӀат ва, дамир йоагӀа, Ӏали ЖумӀат факъихӀ ва, усули ва, мухьаддис ва, и таьзет даа хӀама далар суннат да аьнна, укх итт Ӏаламсаго из суннат да яхаш дола моттиг соцаяьй, кертера фуд, замир йоагӀаш я. Значит, кхоачам болаш йола оагӀонашта юкъера оагӀув я из. ШоллагӀа цу замирагахьа Ӏаламнаха тӀера хьанафи мазхӀабагахьа аз Ӏовийца виъ Ӏаламсаго далил да аьлар из суннат хилара. Хьалхахьа Малик мазхӀабагахьа йоах. Имам Шихабуддин Ахьмад бин ГӀунайм ан-Нафравий аль-Малики аль-Азхари яхаш вола имам ва. 1126 год веннав из. «فواكه الدواني على رسالة ابن زيد القيرواني» яха жай да. Цу чу цо йоах таьзет даа хӀама даар. «وأما ما يصنعها أقارب الميت من الطعام وجمع الناس عليه، فإن كان لقراءة قرآن ونحوها مما يرجى خيره للميت فلا بأس به، وأما لغير ذلك فيكره». Хьажал, укхо мишта йоах. Саг венначул тӀехьагӀа нах чу а бийха даа хӀама дуадар, веннача сага тӀера сагӀа ле аьнна, или Къуръан деша аьнна, или Даьла хьоахаве аьнна, дикача хӀамах нах вӀашагӀтеха, царна яа хӀама оттаеш вале мегаргда. Но кхыча балха Ӏа вӀашагӀтохар карахӀат да, моттийта ца воаллаш, дӀа поминкаш е цу моча балха карахӀат да аьнна, иштта моттиг йоах. ШафиӀий мазхӀабагахьа Ибн Хьажар аль-ХӀайтамечо Тухьфата чу васкета чу, из васкет чакхдаккха дезарг, Ахьмада мазхӀабагахьа, ШафиӀий мазхӀабагахьа, Малика мазхӀабагахьа, аз йоккха цо хьаяь материал я, цу чу хьожаргда шо, васкет чакхдаккха деза. Нагахьа дац из, иштта дац из яхаш вале, вай Ӏаламсагаца Ӏохайна диалог ергья аз вопроса. Леббаре дийнахьа бийсан камера Ӏооттаяь, наха бӀаргагургдолаш. Бакъдар тоху. А хорошо, пайхамара цӀерагӀа е Ӏодийца къамаьлаш юхадоахаш, хьал пайхамара цӀерагӀа къамаьлаш Ӏа ма дийцарий аз хьона. Хьажал, первое начале фуд вай? Хьалахь са основашка дикка уйла елахь. Последний аз дийцаре средний ца доагӀаш, началенца Ӏовеллахь. Аз аьлар первый. Къуръано, суннато сутара еш уммата барт тайна ба. Наха даа хӀама далар хьаьша чуоттар суннат хилар. Массане йоах из. Къаьстта венначул тӀехьагӀа наха даа хӀама далар, таьзет дӀа а дихьа, сагӀийна хӀама дӀадалар, веннача сага тӀера сагӀа лар суннат хилара Муслима хьадис соцадаьд, уммата барт тайна. КхоалагӀа, Хьафиз аль-ХӀайсамечо Ӏимран ибн Хьусайна хьадис далил доаладаьдар, таьзет даа хӀама даар суннат да. Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъаланечо Ӏумар ибн ХаттӀаба урс техача хана цо даь къамаьли, ТӀавуса хьадиса шиъ далил доаладаьдар, таьзет даа хӀама даар суннат да. Уж кхо хьадис шоайла вӀашагӀкхотта-хотташ, хьасан ли гӀайрихӀи хьахулаш да каждый дар, даже даӀиф да аьлча а вож. Цул тӀехьа Ӏасим бин Кулайб хьадоагӀаш да хьадис, къаьстта саг чу а вийха, яа хӀама йиаяр яхаш да, 12 Ӏаламсаг, 10 Ӏаламсага замир йоагӀа йоах, пхи-ялх Ӏаламсага из хьужжат оттадаьд. Хьал, уж жиса астагӀача хьаллар денз хьайоагӀаш йоах, вож чӀоагӀдеш. Амма бакъда, вӀалла тӀехьа Ӏодийца е пхиъ дезаш доацаш имам Муслима хьадис кхоачам бар вайна, саг венначул тӀехьагӀа таьзет даа хӀама даар суннат хилара. Из юкъара доаккхаш цхьаккха хьадис ца хилча. ТӀехьа баьхка кхалнаха юкъара доаккхаш хьадис доагӀа, из юкъара даьккхар вай. Амма бакъда общий наха юкъара боахаш цхьаккха хьадис ма доагӀий вай тӀаккха. Массане дувцаш дола хьадис ер да. Хьал, укх хьадиса тӀа а тайжа да шоана таьзет даа хӀама даар бидӀат да яхаш мел волча саго хьадеш дола къамаьл. Вот из хьадис да, дац хьожаргда вай хӀанз. Из къамаьл даьр пайхамар ва, пайхамар вац. Или пайхамара асхьабех саг ва, или действительно иштта даьд цо, из кхыча тайпара даьд, сахьихь да из, дац. Тхьовра Ӏодийца къамаьлаш юхадоахалу, цун юхадоахалац. Ер хьадис да أخرج الإمام أحمد في مسنده, 6904 номере, عن جرير. Джарир ибн Ӏабдиллахь аль-Баджали яхаш пайхамара база волча асхьабех саг ва. قال, цо йоах, имам Ахьмада йоах: حدثنا نصر بن باب عن إسماعيل عن قيس عن جرير بن عبد الله البجلي قال جرير: كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنيعة الطعام بعد دفنه من النياحة. Саг венначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийтта Ӏохайша дагӀари, цига яа хӀама кийчъяри, тӀехьа велхаш санна лоархӀар оаха, как новшество хул хьа из тӀаккха, как бидӀат хул хьа из тӀаккха, или карахӀат, хьарам хилац, карахӀат хул хьа из тӀаккха. Цунна тара хилча. Хулий хьа из карахӀат? Хул. Во, ер хьадис сахьихь дий? Шайх ШуӀайб АрнауӀта йоах, حديث صحيح да ер йоах. Наср ибн Баб вий имам Ахьмада шайх. وإن كان ضعيف, хьадис даӀиф долаш из вале а, кхы а саго мутабаӀат яьй цунна йоах. Ихи ба цараш имам Бухари, Муслима риджалаш ба хьона, ИсмаӀил бин Аби Халид من رجال البخاري ومسلم ва, Къайс ибн Аби Хьазим من رجال البخاري ومسلم ва. А действительно Наср ибн Баб къамаьл хьаэцачарех вий вай? Хьалахь фу йоах Ибн Хьаджар аль-Ӏаскъаланечо Лисан аль-Мизан яхача жайна чу. Наср ибн Баб малув аьлча, Абу Сахл аль-Харрасани аль-Марвази ва йоах. Цо къамаьл хьадийцад عن داود بن أبي هند وإبراهيم الصائغ яхача шиннегара. وعنه, цунгара къамаьл дийцад имам Ахьмадои Ибн аль-Мадинечои. تركه جماعة, Ӏаламнаха къамаьл хьаца юстарваьккха ва из. وقال البخاري يرمونه بالكذب, оапаш бувцаш ва йоах, аьнна, юстарваьккха вар из. قال ابن معين, Яхья ибн МаӀина йоах хьона: ليس بحديث بشيء, цун къамаьл вӀалла хьаэцаш дац. وقال ابن حبان йоах: لا يحتج به, цун къамаьл хьаэцаш дац. Имам Ахьмада наггахь цо къамаьл гулдаь шайхашта юкъе шайх вола, даӀиф волча къамаьл хьаэцаш воацаш вар. Цунга гӀолла дийцад цо хьадис даӀиф да. Хьа мел чӀоагӀа Ӏо гу боагӀа хьадис даӀиф да. Раз. Хьалахь. ШоллагӀа. Имам Ахьмада ер хьадис дийцадий или дийцадеций? ХӀана аьлча Муснада чу хьа ма доагӀий хьадис, дагӀац? Хьалха Абу Давуда жай да «مسائل الإمام أحمد لأبي داود» яхаш. Печатать даь дохкаш да, «Мактабату Ибн Таймийя» яхаш, ший типографи цу чу печатать даь. «تحقيق أبي معاذ طارق» яхачо тахькъикъ даь. 1867 номер йолча хьадоагӀа хьадис да. Абу Давуд имам Ахьмада ученик ва. Хьалахь Абу Давуда йоах: ذكرت لأحمد حديث هشيم عن إسماعيل عن قيس عن جرير: كنا نعد الاجتماع عند أهل الميت وصنعة الطعام لهم من أمر الجاهلية, яхаш да. Хьал, хӀанз вай Ӏодийца долаш да хьадис. Саг венначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийтта цига Ӏо а хайша, цига яа хӀама яар, дӀа джахӀили болча хана иман дилла лелабаь нахах лоархӀар оаха яхаш дола къамаьл бакъ да из, бакъ дац из? Мишта да цун хьукм? Яхаш дола къамаьл хаьттадар аз цунга, йоах. Из хьадис имам Ахьмада дийцачул тӀехьагӀа Ибн Маджахьа дийцад Сунанашка. Ибн Маджахьа мишта дийцад хой хьона? Баб даь. Баб даь дийцад цо из: كتاب الجنائز، باب ما جاء في النهي عن الاجتماع إلى أهل الميت وصنعة الطعام. Саг венначул тӀехьагӀа цига вӀашагӀкхетари, цига яа хӀама яари, из ма де аьнна нахьи даьд, яхаш дола хьукм хьа а даьккха, цига хьадис доаладаьд цо. ХӀушайма цӀерагӀа, хӀанз вай Ӏодийца долаш дола. Е ХӀушаймо дийца долаш дола хьадис дий, е саг венначул тӀехьагӀа ВӀашагӀкхийтта Ӏо а хайша, цига яа хӀама ма яа яхаш дола. Мишта да из аьнна хаьттар аз, йоах, Ахьмадага. Да из, дац из? Хьалха имам Ахьмада фу йоах? Имам Ахьмада йоах: زعموا أنه سمع من شريك. Я цу Хушайм вий, Хушайм мудаллис ва. Мудаллисар фу яхар да хьал, Ибн Маджа дийца хьадис сахьихь да хьожаргда вай хӀанз. Я Хушайм, Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани йоах «Такъриб ат-Тахзиб» чу. Хушайм ибн Башир яхаш ва из, йоах. ثقة ва, ثبت ва. Къамаьл хьаэцаш ва. Но كثير التدليس والإرسال الخفي. Амма бакъда юкъера нах дӀабоахаш ва. Из юкъера Даьла дӀаваьккхар цо, даӀиф вар дӀавоаккх цо дукхагӀа заман чухь. Значит, хьадис даӀиф да. Хьал Наср ибн Баби риваят даӀиф да, Ахьмада хьадис хьадувцаш да. Ибн Маджа дийцар даӀиф да. Ер хаьттар аз, йоах, Хушайма дийцар Ахьмадага. Ахьмада аьлар, йоах, дера Шарикагара къамаьл хьаийцад яхаш дувцам дувц наха, زعموا яхар уже раьза воацарг да. Хьалха ер да керттера дар, имам Ахьмада йоах. وما أرى لهذا الحديث أصلا. Ер хьадис бух болаш дац. Цкъа гончул тӀехьа вӀашагӀкхийтта Ӏо а хайша, цига яа хӀама яаре, цига вӀашагӀдетталаре, тӀехьа делхарах лоархӀар оаха яхаш Джарира дийца къамаьл бух болаш дола къамаьл дац, дийца дац из Джарира, иштта йоах. Хьал Джарир пайхамара асхьаб ва, пайхамара йоах, йоахац хьона цо, марфуӀ хьадис дац хьона из. МавкъуфӀ хьадис да хьона из, цхьаболча асхьабашта тӀагӀолла мара хилацар хьона из. Дика да, кхоалагӀа къамаьл доагӀа тӀаккха Джарирагара хьадоагӀаш. КхоалагӀа къамаьл доагӀа Джарирагара хьадоагӀаш. ХӀана аьлча, керттера долча цо дезаш ма дий вай Джарира къамаьл, деций? КхоалагӀа къамаьл да. ТӀабарани чу дийца. أخرجه الطبراني في المعجم الكبير. МуӀджам аль-Кабир яхача жай да ТӀабарани чу. Второй джузъе, 307-й странице, 2278-й хьадис да. Укхо дийцад хьал, Джарира аьннад Наср ибн Бабо йоахар. Джарира аьннад Хушайм ибн Баширо йоахар. Джарира аьннад Ӏаббад ибн Ӏаввамо йоахар. Укх кхаьнне. Ӏаббад ибн Ӏаввамо йоах, ИсмаӀила аьлар сога, Къайса аьлар аьнна. Наср ибн Бабо йоах, ИсмаӀила аьлар, Къайса аьлар аьнна. Хушайм ибн Башира йоах, ИсмаӀила аьлар, Къайса аьлар аьнна. Хьал Ӏаббад ибн Ӏаввам сикъат ва, сабат ва, эггара من رجال البخاري ومسلم. Хушайм даӀиф ва, Наср ибн Баб геттара юстара ваьккха ва. А укх кхаьнне къамаьл моллагӀчуннара хьаэц. Вокхар хьадис шадз ма хулий, мункар ма хулий, шаккхе оагӀорахьа таӀриф дича. Укхун дар ма дий хьаэца дезаш дар. Деций, хьал укхо мишта йоах? Цар аьннача тайпара йоахац укхо. Укхо йоах: قال جرير، جرير بن عبد الله: يعددون الميت، وقال أهل الميت بعد ما يدفن، شك إسماعيل، قلت: نعم، قال: كنا نعدها النياحة. Къайса йоах, Джарира аьлар шийга йоах. Саг венначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийтта Ӏо а хайша, хеставу оаш венна саг. Ӏо а хайша, хеставу оаш. Хеставу оалар оаха йоах. Оаха-м тӀехьавелхар санна лоархӀар са аьлар цо. Хьал венна саг Ӏо а хайша гулденна хеставар. Поминкаш яр яха маӀан доаллаш цун, иштта вар ер, вешта вар ер яхаш Ӏо а хайша, цига яа хӀама яар хургда из тӀаккха. Хьал Джарира аьннар ер мара дац. Саг венначул тӀехьагӀа Ӏо а хайша цу метташка Ӏо а кийчъяр. А фактически цхьа къамаьл доагӀа цу метташка Джарира бийцар кхалнах ба ала йиш йолаш. ХӀана? Мусаннаф Ибн Аби Шайбат доагӀа. Цу чу Китабул-джанаиз даьд цо: باب ما قال في الإطعام عليه والنياحة. Веннача сага даа хӀама далара, е цига тӀехьавелхара хоттаденна къамаьл дувцача метте йоах цо: حدثنا وكيع عن مالك بن مغول عن طلحة. ВакиӀ сикъат ва, Малик бин МигӀвал сикъат ва, ТӀалхьат сикъат ва, Джарир сахьаби ва, Ӏумар сахьаби ва, Ибн Аби Шайба сахьаби, иснад сахьихь да из фактически. Делахь ТӀалхьата Джарира юкъе цхьа кӀезига инкъитӀаӀ хургдий хьогӀ аьнна, цхьа кӀезига шеко я из, хьакъ лархӀа дезаш хӀама дац. ХӀаьта ТӀалхьата йоах: قدم جرير على عمر. Джарир ибн Ӏабдуллахь хьавера дӀа Йеменера Мадинате Ӏумар ибн ХаттӀаб волча. فقال عمر, аьлар Джарирага: هل يناح قبلكم على الميت؟ ДӀа Йемене саг волча тӀехьавелхар леладой оаш? قال: لا, леладац, аьлар цо. قال: فهل تجتمع النساء عندكم على الميت ويطعم الطعام؟ А кхалнах вӀашагӀтехе Ӏо а ховшабе яа хӀама оттайой оаш? قال: نعم, оттаду, аьлар царна, аьлар цо. قال: تلك النياحة. Кхалнах вӀашагӀбетташ Ӏоховшабар, из да хьона нийахьат, из да хьона карахьат. ТӀехьабелхар хьарам да, гулбаь Ӏоховшабар карахьат да, а вайцига дӀадаьккха да из. Хьажал, ер хьадис мара дац цига хьадоагӀаш дар. Ер хьадис саг венначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийтта Ӏо а хайша цига яа хӀама яар тӀехьавелхар лоархӀар оаха яхаш дола къамаьл даӀиф да, из дийца дац. Ши къамаьл мара дахац цхьа хӀама дола Джарирагара хьадоагӀаш. МалагӀа дар да из? Саг венначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийтта Ӏохайша хеставари, кхалнах вӀашагӀтохари. Цига ма йоахий, миска нах, Ӏалам нах, дийша нах, Къуръан дешаш нах вӀашагӀтеха, цхьа хьадис дагӀац цунгахь. ТӀаккха цхьаккха хьадис доагӀаш ца хинначул тхьовра имам Муслима хьадоагӀаш дола хьадис мишта юкъара доаккх Ӏа? Я РасулаллахӀ, да веннав са, нана еннай са, ле аз цунна сагӀа, даа хӀама дуаде, дуаде яхаш дола къамаьл мишта хьаюкъара къоастаду Ӏа, из хьаюкъара къоастаде даже мавкъуф а, асхьабо йоах аьнна а, пайхамаро йоах аьнна цхьа хьадис доаца а доацаш. Е хьадис сахьихь да мотташ дийгӀа ма дий, укхунна тӀа мел доагӀаш дола хьукам, е хьадис сахьихь мичад, даӀиф ма дий. Даже Ибн База, Ӏусаймина тӀа хьадис даӀиф да ма йоахий. Кхыметтел. Хьажал, цудухьа шке цу хӀамах кхета деза вай. Цудухьа шке вай итог фу, вай итоге. Саг венначул тӀехьагӀа таьзет 3 ден 3 бус а, 7 ден 7 бус а, хьалхарча дийнахьа а, бой рузкъа тӀара хьакъоастадаь а доацаш, тӀехьабелла кхалнаха а доацаш, дӀа кхалнах гулбаь Ӏоховшабаь царна шу оттадеш наькъа тӀехьа доацаш, бусалба нах чу а бийха, хьабаьхка хьаьшашта, юртарча наха а Даьла духьа сагӀа оттар Даьла Элчан суннат да, АллахӀа цунна маьл лургба. Веннача саго васкет даь дале, чакхдаккхар Даьла парз да. Цу тӀара дӀадеван тӀаккха кхалнаха оттар карахӀат да, гулбаь Ӏоховшабаь, тӀехьабелла кхалнаха хьарам да, бой рузкъа тӀара хьарам да, мотт дийта Ӏодой хьона хьарам да, наха хӀамаш хов. Вай итог уж я шоана цу хӀаман. АллахӀа тавфикъ лулда вай, Дала нийсдолда вай, Дала хӀама дикача хӀамагахьа совдоахалда вай. Дала, пайхамаро яхача тайпара пайхамара суннат тӀа кхетадолда вай. Дала бусалба наьха цхьоагӀо хьалйоаккхийла ГӀалгӀай мехка къаьстта. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.